TV West niyo orikureeba eshaaha ezi kandi nakwakira munonga aha puroguraamu Sente Tutura webare kutwegaitaho kandi nibanyeta Esther Ahurira. Ebiharaani n'ekintu eki tutwire nitureeba kwonka noomanya ngu omu tauni yaitu ya Mbarara harimu abantu abarikukora fureemu z'ebiharaani kandi nungi munonga zirikuhangaara kukira aha zaawe nangwa ezi otuura noomanya. Aha puroguraamu Sente Tutura ekiro eki nitugaaniira n'omwami Buharan Rugemwa orikukora fureemu z'ebiharaani. Bwanyima y'okumara emyaka miraingwa naakora omurimo gw'okukanika ebiharaani, aine emboozi nyamurungi ei arikwija kuba naatugaaniirira omu puroguraamu yaitu egi. Niinye Buruhani Rugemwa, ndi omukaniki w'ebyaraani hamwe n'okukora fureemu zaabyo. Kwonka obuzaare bwangye nanka ninzaarwa Masaka kwonka nintuura kunu Mbarara Kakoba Nyakiizi cell. Bwanyima ya munywani we kubura fureemu z'ebiharaani ebi yaabaire naaguza, akasharamu yaamugambira kugyezaho kukora fureemu ezi kandi okugira ngu akaba amazire emyaka mingi erikuhika 15 arikukanika ebiharaani ebi, nikwo kugyezaho akabikora kandi bikarugamu gye munonga. Omurimo ogu naabandizemu nkabanza naabikanika, ku naaherize okukanika hariho omushaija omwe naabishuubura aheeru naakira kureeta emitwe yaabyo. Hati antamu eky'okugira eky'okumukorera nanka za fureemu ezi ahabw'okuba aheeru egi sisitimu y'okutabuza ebigyere bo bakagirugaho kare nibakozesa amashanyarazi. Hati ebyaraani ebi yaabaire naiha aheeru akaba naabireeta biriho za motazi. Hati kubireeta kunu yaashanga abantu abarikukira obwingi amashanyarazi nigabarema kushashura, abamwe emyanya ei barimu ei barikukoreramu terimu mashanyarazi, baasharamu mbwenu baayenda kubireeba kubigura, baamubuuza ngu kwonka torikubaasa kubona za fureemu okwo aheeru? Ku yaagiire aheeru yaabuuza abajungu, abajungu baamugira ngu egi sisitimu itwe tukabirugaho eby'okuza kutabura ebyaraani, baamugira ngu egi sisitimu ei turiho n'ey'amashanyarazi ebyo ebya fureemu titubiriho, nitukora emitwe hati yonka. Yaagaruka yaashoberwa yambuuza kwonka k'oine obwengye obw'okukanika ebyaraani kweri noobura obwengye obw'okutaho za fureemu? Ngira nti ka nze ngyezeho ndeebe. Nangwa mbanza nkabanza namukorerayo fureemu nk'itaano yaziguza. Zikakora gye kwonka zitakushushana zityo ezi naabandizeho zikaba zitari nungi, zikaba zitakureebeka gye kwonka abantu bakazitwara ahabw'okugira ngu zo kutabura zikaba nizitabura kwonka ebibaaho ebi tukaba nituza bakubiiza babona ebibaaho bibi obundi bimara obwire bukye bitaana ebyana nibigwamu bikaba bitakureebeka gye. So omushaija yaija yangira ngu nomanya nti nanka fureemu zirya zikatambura waaba nobaasa onkorereyo fureemu ezindi. Niinyenda mukoreyo ezindi ikumi. Ku naamukoreireyo fureemu ikumi ez'ebyaraani byatambura, byatambura gye. Ebyo tukabitamu amagyezi g'amaani byatambura gye. Yaija yangira ngu eh hati wanyamba ahabw'okuba ebyaraani ebi ninshubura aheeru byankwata kwonka hati nibitambura abantu fureemu zaawe bazikunzire. Waaba noobaasa ahabw'okuba nyowe omushaija ogu n'omushuubuzi w'ebyaraani, yaija yangira ngu wanyamba mushaija we waaba noobaasa Twaza kukoragana onkorere fureemu ezi oraabe noobaasa oba igana oba ezi oraabe noobaasa ahabw'okuba nyowe ndi omushuubuzi w'ebyaraani tinkuza kukoma nyenkyakare kandi kuriya ebyaraani biriyo kandi abantu nibabitwara. Gumizamu ondeetere ki onkorere fureemu ngurizeho ebyaraani byangye. So naija naakora ki, naakora ebindi naakora ebindi naabitwara. Kare n'abantu buntu abarikukira kushanga nimbikora nibaija nikibatangaaza ahabw'okuba abantu abarikukira obwingi bakaba nibamanya fureemu ezi, modoro ezi kwonka abantu ziija nizibatama. Ahabw'okuba kyo kyaruga nk'aha nk'ekihikire kikagwa ahansi byo nibikutuka n'ebya kasitayini n'eibumba. Hati abamwe nibaija bagira ngu omwana baziine nibaba baziine ezi ez'abajungu aija anyongyera sente mukorera ezi ezaitu ez'ebyoma eriya agintsigira obumwe agisigaza. Obumwe anyongyera sente, anyongyera sente areeta eriya ey'abajungu atwara ezi ez'ebyoma. Hati nyowe okukanika nkakumaramu obwire ndikukanika bukanika, nkakumaramu obwire ndikukanika ntakatandikire kukora za fureemu ezi. Omurimo gwangye gukaba guri ogw'okukanika nangwa na hati ninkikanika. Ku ndi aho nanka ogwo omushaija ou naakugambira ku yanteiremu eky'okukora fureemu, naatandika kuzikora namuguza namushuubuza we naatwara ezi ez'omukureeba ezi zoona eziri aha ezimwe ziri okwo omu sitoowa we naazitwara omurundi gumwe oba yaasangaho 30 zoona naazitwara naazishuubura. So n'abantu buntu nibaija aha. Atwaraho emwe, abatwaraho ibiri, hariho ab'amasomero abakutwaraho ikumi, hariho abaine bwa nanka workshop obukye bukye furemu nanka itaano bagura emitwe batwaho nanka furemu ezi batwara furemu itaano ikumi. Ogw'okukanika ngumaziremu emyaka 15. Ogwo ogw'okukora za furemu gwo tinkamaziremu bwire bwingi ahabw'okuba omushaija ei yakinteereiremu eky'okumukorera furemu. Gukaba gutari murimo gwangye nkazaho we kwizire akangira ngu noshusha ngu oyine obwengye tokora furemu ezi, nagyezaho nazikora zarugamu, zo mazire emyaka nk'ebiri, ebiri ninzikora furemu ezi, tinkamazire bwire ninzikora obwire bwingi. Katuhumureho kakye kwonka nitugaruka otaruga aha puroguraamu Sente Tuutura.